Limison D Sangma, aro uandake mande ra·ako man·na kragipa, an·chingni ia area-ni local MDC, Nehru D Sangma, aro uandake Raksamgre MLA baksa re·bagipa, dingtang dingtang gadango donge, a·song aro jatna, songna nokna dangdike on·enggipa pilak angni ripengrang, aro uandake ang baksa re·bagipa, angni ka·sabegipa jikgipa, aro uandake angni ripengskarang, aro dingtangmancha ia Rongbretgre, Chisakgre, aro Daluagre jolo songdong a·chaenggipa, dingtang dingtang gadango donge songko nokko dilenggipa nokma sordarrang, church-ko dilenggipa pilak angni ma·gipa pagiparang, da·alo ianona tom·bagipa aro ia Rongbretgre songo songdong a·cha dilenggipa pilak angni mamatangrang, angni sadu jikjolrang, angni manitangrang, aro uandake angni jongsarirang, aro pilak ripengrang. Da·alo ia namgipa cholko man·anina anga Nokgipa Isolko mitela. Aro uandake batanggimin sal somoionin anga jongsarinaba basakonin aganengachim. Ia election ong·na skangnin da·o gita maharirangko, angni manirangko, angni mamatangrangko, sadu jikjolrangko gronge roa gita re·na ineming aro batanggimin sal somoionin program-ba dakjokchim, haida na·simang knaenggen, indiba chinga dingtang dingtang obostarangchi sokbana man·jaha. Indiba da·alo ia cholko man·e aro na·simangko grongna man·e angade bilongen kusi ong·a. Da·alo da·sio angni giminba talatjok, angade ian na·songni sadu jikjol an ga·aka, maina anga DO-rangko donga. Aro DO-rangming relation angni jikgipako dongani giminsan anga DO-rangko galna man·ja indake ong·ja. Indiba angni atchutangba DO, aro uni ja·mano angni bababa DO, aro angni pajongtangba DO, aro pajongtangde ianonin, na·song ma·sigen, bimingko aganode ma·sigen, Poti, aro nisengsoenga. Indiba anga ka·donga aro bebe ra·a, an·chingni ia Rongbretgreo ba ia Gambegre area-o donggiparang sako choose ka·ode, area-na songna nokna dingtanganiko ra·bana man·gen. Development-ko ra·bana man·gen. Manderangni janggi tangani cholko tangdoatna man·gen. Da·alo chadamberang da·o service gri, mamung gri dongenga. Lekka pora man·eba mamung dakna man·jaenga. Iarangko banoba sikjotna, banoba maiba ka·na, mai dakode man·gen, manderang chanchienga. Uni giminsa da·alo an·chingni dingtanganiko ra·banade, an·chingni ku·monganiko nangenga. Da·alo an·ching ku·mongjaode, party-ko an·ching dal·e ra·e, sakoba an·ching galna man·jae dakode, baritaba chasongna an·chingna problem-rang sokbagen. Basakobade an·ching chanchia, ia election-o jenaba puneton ong·aigen. Ia amikka mande nama ine chanchia ia. Indiba ia da·o by-election ong·enga. Aro general election bilsi 5 prakosa ong·gen. Indiba ia election-o salsasan iange sikdepanide ong·aia. Indiba inon an·ching name dake chanchiesa an·ching vote-rangko on·na nanga. Da·alo an·ching chanchigija daka ong·ode, an·ching baritaba chasongna ja·man chakanggen. Da·alo angni area-ko bang·en agana, Chokpot area-de development dongja ine agana. Da·alo Meghalaya gimikko sandinioba chinga ge·sa ja·man chakgipa constituency ong·a. Indiba ia constituency ja·man chakani reason-rangko sakantin ma·sia. Maina da·an punetoba opposition-nasa vote on·aia. Da·an punetoba opposition-na vote on·aia. Baromiloni Chokpotona ba Dikuna mangmangan rama jalangrang namja. Da·alo anga MLA man·ani ja·manosa, an·chingni da·alo ka·sabegipa Chief Minister-ni ka·saani giminsa, da·alo onti bonti rama jalangrangko dingtangatna man·enga. Sub division building-ko da·alo rikna cholko man·enga. Block building-ko, college building-ko rikna gita man·enga. Aro angasan ong·ja, Da·alo A·chik a·song gimik, jen somoi an·chingni Conrad Chief Minister ong·aha, changsano dingtangatna man·jaoba, bia ka·sine gimikkon dingtangatna joton ka·enga. Mijal mangmangba chinga district, an·chingni Baghmara, an·chingni West-ni ja·mano an·chingni South Garo Hills-ni district, ru·uta sal somoirangoni district ong·jok. Indiba da·osa building, jean an·chingni Captain Sangmani atchiram songa. Meghalaya a·dok hill state-ko man·bagipa song ong·a. Indiba da·osa college an·chingni DC office building-ko, crore 15-ni building-ko mijalo chinga rong·te songbajok. Apsan daken Captain Williamson Memorial College, baritaba bilsi ong·aha. Building dongja. Batanggimin MDA 1-ni somoio crore 10 tangkako on·e building namprete rikjok. Aro da·o changsatai chol man·ani gimin, da·alo changsatai crore 5-ko aro foundation stone dakpataijok. A·chik a·songni Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprango jerangon rama jalangrang dongjachim, ka·sine rama jalangrangko sanction ka·na a·bachenga ine an·ching nikna gita man·enga. Da·alo Darengreoni Rongsigre crore 14 sanction ka·aha. Tender ong·jok. Apsan daken Tura Assam rama, batanggimin sal somoi na·simang uia rama jalang namja. Da·alo dingtangna a·bachengaha aro dingtangengaha. Aro uandake ia angni an·chingni sambajol aditan sanction ka·jok. Da·alo an·chingni sepango Chisakgreoni, Do·renggreona. Wansing Bajaroni Do·renggreona Chisakgre gita. Uni gimin da·alon dingtanganiko nikenga. Iade dikdiksasa maibasan ong·aenga. Asol mancha picture-kode na·simang, jen somoi na·simang ino ruling-ni candidate an·chingni Chandee A Sangmako MLA dakgen, na·simang name manchan dingtangani cholrangko aro dingtanganiko na·simang mikrontrango nikgen. Indiba ia dingtanganiko ra·banade na·simang skanggipa, na·simang ku·mongna nanggen. Party ge 60-oni TMC party-ra baitasak MLA donga na·simangba uia. Sorkariko chalaina sak 31 majority-ko nanga. Indiba da·alo TMC-o baitasak MLA donga? Sakbonga mangmang MLA donga. Garo Hills-o sakbri donga, Khasi Hills-o saksa donga. Sorkariko chalaina man·genma? Da·alo Congress party-ko an·ching uia. Chengo namen Congress party bilaka. Indiba da·alo Congress party-ni obostara mai obosta ong·enga? Congress party da·sio aganangjok, MLA-an saksa hanjok, sak 60-oni chanchinibo. Anga salsao PA Sangmani jen somoio an·ching, inode na·songde Dalamgre, chinga Kerapara chimjokona. An·chingni MLA, da·o da·aloni MLA, uno mitingo Congress-chi NCP-oni katanga. Uni ja·mano PA Sangma Rugachi anga. Bia waltua. Anga ua salko da·aloba gisik ra·a. Maina mikkangona anga party-ona i·ba ua bini i·angani a·selan anga mikkangona re·bana nanga. Uno bia aganengachim. Ia Congress party-de mikkangchi mamung saloba India a·songo dongjawa. Bon·gen. Bia 2006-7-rango bia uko agana. Anga uno miting chanchiengachim, Garo Hills-o Meghalaya-o dakpile Congress party bilaka. Uni gimin dake dongna man·jawakon ine chanchiengachim. Indiba baditaba bilsini ja·mano an·chingo Congress party namen sapha ong·anga. Biade uno mitingon ma·sisoa. Aro PA Sangmani an·chingni Congress party-ni ong·katani reason-rangko an·ching sakantin uia. Da·alo dingtang dingtang leader-rang i·bae Congress party-anchim dake dakachim dake ong·achim ine aganenga. Indiba an·ching A·chik jatko niksengatgipa an·chingni dilgipa PA Sangma ong·a. An·chingni mikkim rasong. Indiba PA Sangmako Congress party-oni jen somoio bia ia India-ni mande ong·jani gimin, ia Prime Minister ong·jani President-ko jegalani gimin biko party-oni rikala. A·chik jat gimikko rikala ga·aka. Uni gisepon an·ching uia, baditaba chasongna an·ching Sakgipinni party-o, jekan aganode, an·ching nokni skotong je dake padot donga. Apsan daken party-ni skotong padot gimik party-on donga. Indiba Congress party-ni padotara bano? A·chik skanma? Ma saniba nokosa donge cha·engama? Da·alo beben an·chingni MP gnang. Biara sani nokdango dongenga. Nokdangni head-ara sawa? Party-koba an·ching chanchina nanga. Nokdangni head-ara Delhi songjinmani mandesa. A·chik jat, A·chik jat skabja. Da·al TMC-ni giminba an·ching uia. Beben Dr. Mukul da·al TMC-o dongnaba gnang. Indiba TMC-ara Dr. Mukulni party-ma? Dr. Mukulni party ong·ja. West Bengal-ni party-sa. Da·alo PA Sangma NCP-ko dikdiksa ra·jok. Indiba jen somoio bia India gimikni dal·batsranggipa post-na susa, da·alo biko Sharad Pawar bini president-an chakja. Maini gimin chakja? Bira A·chikka, banoniba icha Garo Hills-o kona uachigipasa, Christian-sa, tribal-sa ineming bina dal·batsranggipa post-na A·chik jatni susaon chakpaja. Uni giminsa an·chingni name manchin election-ko simsakna nanga. Da·alo National People Party-ni gimin an·ching niatskana. National People Party-ko sakgipinni nokdango an·ching da·si agana gita Congress ong·jamaina, NCP ong·jamaina donge nokdangtang gita dong·jane. Saduni jikcholni noko napchengoba, donge cha·chengoba, nok nambo namjabo nokdangtang gita ong·ja. Uni giminsa mikkangchina chanchie, mai dakode A·chik a·songko name aro tomtome, aro A·chik jatna ka·sae, tribal-rangna ka·sae mai dakode an·ching mikkangchi sason ka·angna man·gen ine chanchie, an·chingni dilgipa niksamsoe National People Party-ko bia bikotaha. Da·alode nokdangtang ong·jok. Aro ia nokdangni padotara da·alo an·chingni ka·sabegipa an·chingni Chief Minister Conrad K Sangma ong·a. Uni gimin A·chik skan ong·a. Da·alo an·chingara badiaba dolnasa an·ching ka·donggenma? Ma an·chingara jattangko mikkang nigenma? Ma jattangni party-ko an·ching chi rue dal·atgenma? Beben da·alo iko National Party ineming saobarang aganaba donga, National Party oe. Indiba ini padotara iko chalaigipa driver-ara sawa? Dal·ata ong·ode, chuata ong·ode an·chingara an·chingni bikotgipa party, an·chingni jatskani bikotgipa party-kon an·ching dal·atna nangenga. Da·alo an·chingni Meghalaya a·dokko Nokgipani ka·saani gimin, A·chik a·songni manderangni ka·dongna man·ani gimin aro record break ka·e, mijal general election an·ching uia, sak 24 seat-oniko National People Party sak 18-ko man·jok. Aro da·o total sak 31 NPP donga. Namen majority. Uni gimin da·alo an·ching ia NPP-na ia Gambegre-o dakatgenchim ong·ode, aro an·chingni A·chik jatni ku·monganiko an·ching mesokna gita man·enga. Jen somoio Garo Hills-o sak 18-ko man·e NPP majority-ko man·engachim, an·chingni UDP-ni saksa niksenggipa dilgipa minister Paul Lyngdoh agana. Maina Chief Minister una skang aganengachim, Khasi Hills-o NPP-ko bang·bate man·ode, Khasirangna chinga Chief Minister-ko on·gen. Indiba Garorangan bang·bate NPP-o man·angode Garo Chief Minister ong·gen, indakgipa kattako donengachim. Indiba ja·mano election nikjok, Garo Hills-on majority seako ra·jok. Uni ja·mano bia agana. Indakpile Garorang name manchan basena changa. Maina an·ching dingtang dingtang party-rangna dakatode saobasa Chief Minister ong·e katgenchim. Je party-ba ong·kan, Congress-ba ong·bo, TMC-ba ong·bo, jeba ong·kana. Indiba A·chik ska Chief Minister ong·ara an·chingna namjama? Indiba da·alo Chief Minister NPP-ni ong·enga, an·ching iako namen respect ka·na nanga. Aro mikkangchi mai dakode an·ching development-rangko an·ching bang·bate man·gen. Iani gimin an·ching chanchie, an·ching ia by-election-o kamko ka·na nangenga. Da·alo dingtang dingtang chanchianirangko an·ching da·si agangipa sakbrian dongaigipa TMC-na an·ching da·o aro seok dapeto sakbonga ong·oba, ba sakdok ong·oba mamung dakna man·jawa. An·chingde uia, da·o gita mi songoba ambol dotsanchide mi minna man·ja. Mandeba saksande cholija. MLA ong·oba, da·si boning namen aganangjok MDC an·chingni mamung dakna man·ja. Uni giminsa an·chingde mikkangchini gimin chanchie, mai dakode jatni ku·monganiko an·ching ku·mongna gita man·gen. Aro maidakode an·chingni ia Gambegre area-na silroro namroaniko an·ching ra·bana man·gen. Maidakode Rongbretgre batanggimin sal somoini dingtange gitalgipa Rongbretgre ong·na man·gen. Da·alo dakenggipa je nokdangrang maidakode knalo dingtangna man·gen. Ia gimikko chanchie an·ching party basegija ia re·baenggipa election-ode, ia by-election ong·anigimin an·ching sorkariko mikkango done an·ching ku·mongna gita nangenga. Unigimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang, anga da·alo na·simang sakantiko gisik ka·tong gimikchi anga mol·molenga. An·chingni candidate Metapchandi A Sangma namen lekka pora man·gipa, uigipa, ma·sigipa, manderangna ka·sagipa aro gimikkon adjust ong·gipa mande ong·a. Unigimin da·alo na·simang ia namgipa cholko changgipinode changni chang indakgipa cholkode man·jawa. Unigimin da·alo NPP-na na·simang dake nibo, dake nio da·si agangimin gita bilsi 3-ni ja·manoba mamung dingtangjaode general election-o na·simang jekoba chanchina man·gen. Indiba na·simang cholko on·e ni, ia cholko on·ani tarikara ong·jok an·chingni ia November-ni 13 tarik ong·enga. Dingtangama dingtangja, na·simang ku·cholsan party basegija National People Party-na ki·tapni noksao Madam Metapchandi A Sangmana na·simangni gamchatbegipa vote-ko sikdepe punpachinani na·simang sakantiko gisik ka·tong gimikchi mol·mole ia angni agananiko ianon matchotata, pilakkon mitela.